ngexesha bebulala inkosikazi ndandikho andifihla inkosikazi bathi bafuna utata lapha akavuma unkosikazi kanti uzenza idini ndicinga uba bazombethe kuba ngumuntu wesifazane naye ngokwazi athi utata kakho wayecinga bazombetha kwamuntu wesifazane babetha kuye. Kudutyulwe kwasweleka amalungu asixhenxe osapho ngelixa elungiselela umngcwabo welungu lalo ngaseBhityi eMthatha. We're introducing iSABC-plus, which is really for everyone, everywhere, and always. Ijelo le-SABC libambisene nenkampani yakwa Hisense lisungule iqonga losasazo nge-internet elibizwa iSABC-plus. No, there's no spirit, there's no vibe. I don't know what's wrong with this Qatar World Cup. Ziyabethana izimvo zabalandeli bebhola ekhatywayo kweli ngendebe yehlabathi yalonyaka nanjengoko kusele iintsuku ezintathu phambi kokuba iqale le ndebe. Kodani mzonsundu kwindawo ngendaweni kuzo sithi yamkelana uvimba wethu ngokuhlwanje. Kudutyulwe kwasweleka amalungu asixhenxe osapho lakwaMgxada kwilali yakuThantseka ngaseBhityi eMthatha phezolo. Lamalungu olusapho behlangene ukulungiselela umngcwabo welinye ilungu losapho elidutyulwe kwiveki ephelileyo ngethuba iqela labahlaseli lingena dyulukudu linyanzelisa ukunikwa imali kamasingcwabane silumkisa ababukeli abanentliziyo ezibuthathaka nabantwana ngengxelo yelinqaku. Usapho olusenhlungwini sithetha nje lenyikitya yokufa iqale kwiveki ephelileyo nalapho unkosikazi kaMlamli Mgxada unuvutile edutyulwe lahlanza iselwa. Kukholelwa ukuba umyeni wakhe uMlamli ulilungu lombutho waziwa ngomasifunisane ojongene nolwabiwo lemfuyo okwangoku isengunomji ukufumanisa ukuba ngakube yintoni na ebangele lenyikitya yokufa. Kufike abantu apha bafika babulala lonke isapho lam. Abantu bebezilile bakube bonke abantu umfazi omkhulu wam udadewethu omdala udadewethu omncinci abantwana bakadadewethu abangabafana ababini intombi yam endala nenye inkwenkwe elalapha yasemakebeni bosixhenxe bababulele. Ngelixa kutyutyulwa umama walapha kwiveki ephelileyo umntwana oneminyaka 9 naye udutyulwe kungoku nje ucuma-cuma zintlungu esibhedlela. Ngexesha bebulala inkosikazi ndandikho andifihla inkosikazi bathi bafuna utata lapha akavuma unkosikazi kanti uzenza idini ndicinga uba bazombethe kuba ngumuntu wesifazane naye ngokwazi athi utata kakho wayecinga bazombetha kwamuntu wesifazane babetha kuye wabhubha babetha umzukulwana wam wawusinda esibhedlela one-9 years. Abahlali bothukile nanjengoko ngoku kuzawufuneka bezilele inhlaninge yabantu bakholelwa ukuba esi sisenzo sokusiphindezela. Oku kubulawa kwabantu ngongenalusini kugxithwe kalukhali. Uncedo ngokululeko kwasengqondweni luzawuziswa ngabasemagunyeni kweli khaya. Singumasipala ke sinawo amaphulo esiqhele ukwenza kwimeko ezikumila kunje nesiqinisekisayo uba kweli khaya siza kwenza kanye ngolo hlobo lokuba sikhangele lonke uncedo kuzo zonke i-stakeholders karhulumente. Abahlali balommandla kwakhona baphinde bacela kurhulumente ukuba komelezwe iziseko ngeenkqubo zokhusela abantu ngakumbi kummandla waseBhityi nendawo ezingqongileyo. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha. Ngabantu ababalelwa kwi-72 abalahlekileyo emva kwezikhukhula ezihlasele kwiphondo laKwaZulu Natal ngo-April noMeyi kulonyaka bangaphaya kwama400 abantu abaphulukene nobomi babo ngethuba enika ingxelo enkulu baphathiswa eliphondo unkosikazi Nomusa Dube Ncube uthi amapolisa asebenza nzima ukukhawulezisa inkqubo yokufunyanwa kwemizimba. Uhulumeni wesifundazwe uyavuma ke ukuthi awulusheshisanga ngokufanele ke udaba lokuthi ke kutholelwe indawo yokuhlala labo bantu abakhahlamezwa izikhukhula zango-April. Bangaphezulu kwezikulungwane ezingama40 abantu ke abakhahlamezwa lezi zikhukhula. Kepha ke manje seyikhona inqubekela phambili ekutheni labo abalahlekelwa izihlobo zabo bakwazi ke ukuqala isahluko esisha. Amaphoyisa ke asebenza ngokuzikhandla ukuthi alungisele ukuthi ekugcineni sigcine sonke sesikwazile ukuthi sivale
lo mhlungu obusenhliziyweni zabo bonke abantu bakithi abalahlekelwe izihlobo zabo. Uhulumeni uthi ukuthola umhlaba wokwakhela ke izindlu izisulu zezikhukhula yikhona obekulokhu ke kuyinselelo. 8 districts the work has been completed. There were about 135 mass care centers, 71 has been closed, which means there is progress that is visible. And one thing I can assure you, by next week, we'll have reduced them with maybe about 10 or 11. Ukuhlinzekwa ngamanzi endaweni ke yasothongathi ke sekugcine kulungisiwe. Uhulumeni uthi ke ithimba lonjiniyela baseThekwini basasebenza kanzima namanje ukuzama ke ukulungisa amapayipi amanzi aqhuma ngalesi sikhathi ke sesikhukhula. NginguSimphiwe Makhanya ozindaba ze-SABC ngiseThekwini. Namhlanje inkundla ephakamileyo yasePitoli ibigxile kwingxelo yoqhaqho mzimba edandalazisa iinkcukacha zalapho wadutyulelwa khona uSenzo Meyiwa. Ingxelo kagqirha ibonisa ukuba uMeyiwa wadutyulwa ngumuntu owayeme phambi kwakhe. Oku kuyakhabana nobungqina obunikwe nguTumelo Madlala nalapho athe uMeyiwa wadutyulwa ngumuntu owayeme emva kwakhe. Ingxelo enikwe ngumakhelwane wakulokheli Khumalo yaxelela inkundla ukuba kwakukho umbhodamo phambi kokuba kuvakale isithonga sompu. Engqala kukukhabana kwengxelo kaMadlala, uadvocate Zandile Mshololo uthe ingxelo yoqhaqho mzimba edandalazisa iinkcukacha zokubhubha kukaMeyiwa ibonisa ukuba imbumbulu yangena ngaphambili yaze yaphuma emzimbeni wakhe. What was found by the doctor that the bullet exited, and therefore I am saying to you, if it is true that there was an intruder behind Senzo, then the bullet should have hit that person. Kodwa umbuso ukhawuleze wakhalaza ngendlela alipheka eluphula ngayo uMshololo ingqina. Once again, we object to that, my lord. The question presupposes that one shot was fired, and we submit, my lord, that could be that might confuse the witness. Ingxelo yobungqina eyayibhalwe ngumyeni wodadobo Senzo umlungisi Hlophe nebifundwe enkundleni idandalazise ukuba uMadlala wamxelela lo kaHlophe ukuba uMeyiwa wayenqanda ingxokolo neyayiphakathi kwakazandile Khumalo kunye nesinqanda mathe sakhe. Zandi was fighting with her boyfriend, and Senzo Meyiwa was trying to separate the two. That's a lie. Enye ingxelo nephuma kumakhelwane wakwaKhumalo ukhaya Ngcatshe ichaze yacacisa okwekati emhlophe ehlungwini ukuba kwakukho umlo phambi kokuba kuvakale isithonga sompu odubulayo. Ityala lisaqhuba. Ijelo le-SABC libambisene nenkampani yakwa Hisense lisungule iqonga layo lenkonzo ye-internet elibizwa iSABC-plus. iSABC-plus liqonga losasazo ngenkqubo ye-internet okanye i-streaming service ngolwasemzini eliza kubonelela okona kungcono kwiinkqubo zeli qumrhu losasazo kuquka izikhululo zikanomathotholo ezili-19, izikhululo ezintathu zikamabonakude i-SABC 1, 2 no-3 kunye nesikhululo sezemidlalo i-SABC Sports ngokunjalo neseenkqubondaba ezidlala ubusuku nemini. Abemibeli bazokwazi ukubukela nokumamela inkqubo abazithandayo kweli qonga losasazo litsha iSABC-plus simahla. Njengoko indebe yehlabathi ebhola ekhatywayo isondele, abathandi bezemidlalo bazawukwazi ukubukela le midlalo kwisikhululo sezemidlalo iSABC Sport nesifumaneka kweli qonga. We're introducing SABC-plus, which is really for everyone, everywhere, and always. Today, we move to deliver our content in a variety of platforms across multiple platforms to reach our targeted audiences. We do believe that this strategic move will further strengthen the existence of the SABC beyond the 86 years. Inkampani yobuxhakaxhaka iHisense ithi yazingca ngaletsebenziswano neSABC. We are part of society, so I'm just proud that we are the first ones to launch, and we want to wish SABC and all consumers in South Africa a great World Cup, a great experience, and a one-stop shop in the SABC Plus app.
Eliqonga lenkonzo i-internet liza kufumaneka komabonakude be-Hisense, iVida Smart TV nakwi-cellphone eziveliswa yile nkampani. Kwaye oku kuza kwenza ukuba kube lula ebantwini ukuba babukele le tumente yeNdebe yeHlabathi ebhola ekhatywayo neza kuqala ngecawa eKhatar. Kalapha ezindabeni bilunxunguphalo ngelixa kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo yenkwenkwane ebulewe kabuhlungu kukuhlaselwa yi-pitbull. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo yakwazi ukubukela izindaba ziphelele kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe Kudutyulwe kwasweleka amalungu asixhenxe osapho lakwaMgxada kwilali yakuThantseka ngaseBhityi eMthatha phezolo. Lamalungu olusapho behlangene ukulungiselela umngcwabo welinye ilungu losapho elidutyulwe kwiveki ephelileyo ngethuba ehlaselwa. Sekela mongameli weli umnumzana David Mabuza uthi urhulumente okhokelwa ngumongameli Cyril Ramaphosa uzimisela ukumilisela izindululo zengxelo yekomishoni ebiphanda izityholo zokubanjwa karhulumente ngamashishini abucala ngobhongwana. Mabuza uthi le ngxelo yaveza icala elibi lorhulumente we-ANC kwaye oku kuqulathwe kule ngxelo makungaphindi kwenzeke ukuya phambili. uMabuza ebezokuphendula imibuzo kule ndlu yowiso-mthetho okokugqibela kulo nyaka uye waxinwa ngezicwangciso zikarhulumente zokufezekisa izindululo zengxelo ye-state capture. It took courage from our side to say this commission must happen. We want to know because this thing must not happen in future.
uMabuza uziphikile izityholo zokuba umbutho ophetheyo utyala amaqabane kurhulumente nto leyo eqhubela kurhwaphilizo. Kusenjalo uMabuza uye waphefumla nangozinzo loomasipala abasebenza phantsi kwentsebenziswano yamaqela ahlukeneyo esithi iingxabano kwabamasipala zichaphazela iinkonzo zoluntu. Usekela Mongameli uthi urhulumente uza kuthi gqolo ekuzameni ukunciphisa ukunwenwa kwesifo sikagawulayo. Xulelani Philip, SABC News eParlamente. Abahlali bakwilali yaseNtwana eMowutse eLimpopo batyhola umasipala wasezikhukhula ngokungabi nankathalo okukulandela kuba umasipala kufuneka abuyisele isibonelelo se-40 million rands besuka kwisebe lezezimali nebisilungiselelwe ukulungisa iziseko zophuhliso kulo masipala. Iphulo elibiza izigidi ngezigidi ezingama-20 erandi lokulungisa imibhobho yamanzi kule ngingqi lisame ngxi. Imibhobho ixabile emasangweni emizi yabahlali nakwintlanti ezihlala inkomo. Uyan Monageng wayeneminyaka engama-50 ngelixa kuqala eliphulo kodwa ngoku waphelelwa lithemba. This project was built 20 years ago. Since then, we've been waiting. Only those who can afford to drill boreholes are surviving. Umbutho ophikisayo kulo masipala i-Bolsheviks Party of South Africa imemelela ukuba lo masipala ufakwe phantsi kolawulo. Lo mbutho uthi oku kuya kunceda ukuba abahlali bazuze inkonzo. I indicated 6-7 months ago, 185 went again. Now that's why my call is so clear that now, because we don't have municipality, we don't have administration, my call is so clear that that municipality of Elias, Sekhukhune district municipality should be put on administration. Ziphanzile inzame zelijelo zokufumana ilizwi lokuphawula ngalomba kumasipala. Ngaphambili siniphathele inqaku ngokusungula kweziko le-SABC inkonzo kamabonakude ye-internet streaming service kolwasemzini ebizwa ngokuba i-SABC-plus. Masicaphule izimvo zabantu ngeli nqaku kwikhasi lethu le-WhatsApp. Liphulo lihle kakhulu. Kuyacaca into yokuba nifuna ukuzizisela inkonzo ezisemgangathweni. Yiloo nto ke ngisithi wuntshu SABC. SABC-plus ifike ngesikhathi esikahle impela eSouth Africa sisenenkinga ye-load shedding. Okusho ukuthi noma kuthiwa ugesi usuhambile angeke zikuphuthe iy'nhlelo zika-SABC esiyithanda kakhulu. Inhle kakhulu into enze nge-SABC emsasazi sizawukwazi ngokubukela sisebhedini ngokuthi generation namazalo siye kuyothi nxa eTV noba kuyabanda. Ndiza kusho nami ndikwazi ukubukela inkqubo endizithandayo ku-SABC1 naku-SABC2 ingakumbi ngentsimbi yesibhozo ngoba ixesha elininzi ndiba semsebenzini ngelaa xesha so ndizawukwazi noko ukubukela generations nozalo ndithi wuntshu phambili nge-SABC. Sibona into enhle msasazi, sibona into enhle, siyabulela, siyabahalalisela. Ngale nqubo mhathi siyabonga i-development ye-technology kodwa ngizwe bethi kuzodinga idatha ukungena nokuthola lezi zinto kuma-app lapha emafonini. Hayi ngabuka ukuthi soshayeka ke makufika lapho. Msasazi, ndizayincoma ke le inhle yona lento yenziwa nge-SABC. Cha ke ngoku uyacaphukisa kwenye icala ngoba akuncedi kaloku uba azenze mhlene ebantwini babe abasebenzi bakhe bekhala ngaye. Masiqhubele izandla mani SABC ngale app ithe yayenza kuba kaloku kuzothi ncedisane nathi kulocimicimi umbane. Nongqowa jikelele we-ANC umnumzana Paul Mashatile umemelela igqiza elizakuzima sinkomfa yonyulo yalombutho kwinyanga ezayo kuba likhetha inkokheli ezinesakhono sokulawula nezithembekileyo ngelokuhlangula lombutho uthi kuba izinto azambanga ngendlela oku ingasisiphelo se-ANC. kaMashatile bethetha neliziko le-SABC eLichtenburg eMntla-Ntshona. Bekukho unxunguphalo ngethuba kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo ka-Olebogeng Mosime oneminyaka esibhozo. Le nkonzo ibanjelwe kwisikolo samabanga phantsi iRoseview eBloemfontein. Lo mfundi ka-grade 3 utyiwe yinja eluhlobo le-pitbull wasweleka ngempelaveki.
Ubomi balomntwana bucuthwe phambi kwexesha ngendlela emasikizi. Usapho, otitshala nabo ebefunda nabo Olebogeng Mosime khange bakwazi ukubamba inyembezi. Isikolo samabanga phantsi Roseview sikhumbule imizuzu yokugqibela ka-Olebogeng ngosuku phambi kokuba phulukane nobomi bakhe. Ufumene isertificate sokuba semagqabini kwizifundo zakhe ku-grade 3 kumsitho banjwe ngosuku phambi kokuhlaselwa kwakhe yinja. I don't think anyone copes after you hear that one of your learners has passed on and how he has passed on. It doesn't make sense because the Friday we had prize giving and the next day I heard he was gone. Ebebalasele nakumdlalo webhola ekhatywayo. It's a sad today to have the news about Ole. It's hard. Isebe lezemfundo lithi kufuneka kuthathwa amanyathelo ngakubanini be-pitbull. Just irresponsible person capturing a very dangerous dog. And it kills this young person in their yard. It's not as if this young boy was in the owner's yard. He was going home where he's supposed to be safe. Olebogeng Mosime uza kubekwa kwikhaya lokugqibela ngolwesihlanu. Kwezemidlalo ziyabethana izimvo zabalandeli bebhola ekhatywayo kweli ngendebe yehlabathi yalonyaka nanjengoko kusele iintsuku ezintathu kuphela phambi kokuba iqale lendebe yehlabathi eQatar. Kodwa nangona kunjalo abakwa-Carling Black Label baza kuqhuba nokonwabisa abalandeli kwaye abo bathe baqikelela kakuhle iziphumo zale midlalo baza kuba sethubeni lokuphumelela i-R25,000 yonke imihla. Kuza kuba segqibhala kubathandi bebhola ekhatywayo inyanga yonke. Abalandeli kuza kufuneka bangene kwiwebsite yakwa-Carling Black Label nalapho bezawukwazi ukungenela ukhuphiswano lokuqikelela zonke iziphumo zemidlalo ye-64 eza kudlalwa kule tumente. What any fan can do for the duration of the World Cup is they can predict the score so that you've got some skin in the game, right? And when the team scores, you score, because every time that they win and that you get it right, you stand a chance of winning some great prizes. Uninzi lwabathandi bebhola ekhatywayo kweli bakhathazekile ukuba iBafana Bafana ayikho kule tumente. We have to pull up our socks, we have to work hard, we have to as a nation we must support the boys and hopefully we can be there. We can be in the World Cup, in the next World Cup. Ukungabikho kweBafana Bafana kubangele ukuba abalandeli bazikhethele maqela wambi abaza kuwalandela. The vibe is in the air. Although we didn't qualify, but we are in. No, there's no spirit, there's no vibe. I don't know what's wrong with this Qatar World Cup. Kushiyeka iintsuku ezintathu kuphela phambi kokuba ifike imini bekadixelwa kuba iza kusuka ihlale kwelaseQatar ngecawa. Mawethu masithi xha kuloo ndawo xa bethu bayeza ngomso ngolwimi lwesiZulu kamnandi. Mamtungwa uyazibulisela kwembukeli ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu ndingatsho ndithi ngu-30% wamathuba emvula ulindele
Mamtungwa uyasibulisela kwembukeli ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu ndingatsho ndithi ngu-30% wamathuba emvula olindelekileyo kwindawo zikumntla-mpuma welizwe uqala phaya ke eGauteng ukuyokutsho kompumalanga kweLimpopo ngokunjalo naKwaZulu Natal ukunwenela phaa kwindawo ezigodlonxweme lwasempuma koloni kanti ke ngomsombukeli salindelekile kaloku ezamvula kwindawo ezininzi ezikwimpuma yelizwe de abe mahle kakhulu amathuba emvula phaya eFreystata ngokunjalo nasempumalanga uyabongozwa ke mbukeli into yoba uqhube ngononophelo kulindeleke kaloku izibhaxu zenkungu ngentseni yangomso phaa KwaZulu Natal kuyakuthi ga empumalanga kanti ke usekhona la 30% wamathuba emvula olindelekileyo phaya empuma koloni uyabongozwa mbukeli into buqaphele kaloku ezandudumo ezemandla ezilindelekileyo uqala phaya eNorthwest ngene eGauteng ngokunjalo naphaya empumalanga ngomso ke mbukeli kulindeleke kaloku ezandudumo zimandla phaya eFreystata ngokunjalo nasempumalanga kanti ke uqaphele mbukeli imililo yamadlelo elindelekileyo phaya kwindawo zikwintshona yasempuma koloni ngokunjalo nakwela phondo lase-Northern Cape masijonge into yoba amaqondo wena okutshisa asibeka phina ndingatsho mbukeli ndithi noko lithanda uba lihle izulu phaya eKapa lodumo ngo-12 degrees Celsius athathisa amaqondo ngo-14 kanti ke phaya evostile ngu-10 eFredendal kodwa kathande uba phantsi amaqondo ngesithandathu eCalvinia aphinde athathise ke bethu ngo-15 degrees Appington ngelixa silindele u-18 phaya eFreiburg ngokunjalo naseliphalale athanda uba phezulu amaqondo ngo-22 ePhalaborwa kanti ke phaya eKomani silindele u-12 degrees Celsius ngokunjalo nasemakhanda ngu-17 degrees phaa koWilsonia Haven Hills Amalinde Monti phaya ngelixa ngu-15 eMthatha xa sihlabela mgama sijonga ngomso kupholeka kuhle Kapa ngo-22 kodwa kathathisa amaqondo ngo-27 evostile naseFredendal 26 omhle eCalvinia kanti ke kuthande ukufudumala ngu-31 eKaladokhwe ngu-21 opholile eGqeberha nasemakhanda ngelixa ngamashumi nje amathathu phaya eKomani mandiphele emehlweni ndisale entliziyweni kamnandi mawethu.